Jotno khulumkha Joy Baba Goria Hingke takuk tei buhuk song song tini mangpili nailainai tei kok khanalainai taklai bisi 629 khipi taklai buisu tongmani hingke o 13 o taklai ni 2000 bisio jeng bo raida bai jeng chini Baba Goria matai kotorno khunulainai chini hoda song okra song tei chini jamatia hodarok samung tangsongnai chini sar song borok bahai ke kok chalaikhe tei haphangni paising tui bahai ke matai khunumani wada rojakha abo twrwngno tui chwng takuk tei buhuk song khwnalainai hingke tei janja nukhungo matai khunlaimani taklaini raida bai khunjakmani bono bo chwng khwnalaini takuk tei buhuk song hingke takuk tei buhuk song chwng tabuk khwnalaisinai taklaini bisi Baba Goria no chwng 2000 bisio taklai tini salbar wngkha takuk tei buhuk song tini 13 April 2020 tangsal o chini bainui digi chini biak Baba Goria biak gwnang Baba Goria biak gwnang Baba Goria biak gwnang o Baba Goria biak kwrwi tongo takuk tei buhuk song nirok jotono saimano kaisa wngkha Komlai para kaisa wngkha Kami Ketal para orono takuknoi chini kherpang bo tongo hingke o kherpang song taklaini bisio hingke nang borok sak chorai kheno puja khainai bainui digino hingke tei chini agi thangnai bisirogo chini Baba Goria no chini sai lukurok thangui chini kherpangni nogo chini Baba Goria pujani salo joto chini Baba Goria matai bwskango thangui joto janija samung sanaimani tei sakni nukhungni hamari mamani bangui tei kaha kwrwngkha tono baba ni yathai tola joto sanaimani taklaini bisio hingke chwng haikhe ma khwnalailiya takuk tei buhuk song jotono sibo chwng chini hoda song decision khaikha hingke bahai ke decision khaikha nirok jotono ang saikwnanai hingke nirokno ang video kaisa upload khai phunukjak takuk tongo haifano tini o chwng kok kotal khe salaifinai hingke jotono hoda okra song kok chabui borok salaikha tinini salo jotono chini Hindu dharma no twinai takuk tei buhuk song no chini jamatia ni hoda paising tui jotono kobojokha janja nokni bwskango chati chatrai sogui Baba ni photo no bwskango robui jotono chati chatrai sogui mwtai no khunulaibani bagui bo koijak hingke tei bo khunulaikha takuk tei buhuk song tani haike chwng ma khunulai himala takuk tei buhuk song chini hayung gwnangui ni kirima swngsa bemar phaiui tongo corona virus o bemar phaimani bagui si taklai bisio chwng haike ma khunulaio hingke thangnai bisirogo to chwng kaham kwrwng khe khunulai tongoni siri siti ni simi kaham kwrwng khe palailai phaino taklai ni bisio hingke bwsai ni juda wngkha takuk tei buhuk song tani himala kirima swngsa hayung gwnangui bemar phaiui tongmani bagui nirok jotono saimano haini bagui nwng tei hingke lockdown sase pholokjagui tongo takuk tei buhuk song bo kaham nwng kaisa chwng borok kwbangma khe tonglai khe chwng bemar haya bai solo uimao haini o bemar haya rok kuthunai o mela wngkha borok jomaya tongnai fataro hasteo fataro borok tongnai rok chini tiprasa rok borok fataro borok bo phaibani mela naini hingke tei chekap khaijak direct phaibani o haini bagui ni borok bo sarkar sok bo decision khai rokha haini bagui nwngsa wngya takuk tei buhuk song nirok bwskang ni bisirok wngkha chwng siri siti ni haikhe chini Baba Goria no matai kotor no chwng kaham kwrwng khe ma khunuphinai haifano janja nogo chwng chati chatrai soklaiui matai Baba no khunlaifano nirok mungsano khao tangdi Baba sibo chwng hachal sapha bo mwtai Baba Goria mwtai hachal sapha jotono bo soman khe nirok samung no rwnai nirok je samano bo ronai takuk tei buhuk song nirok khunukbai di chini kherpang bo joto lukuni bagui bo sasai tongo haifano nirok janja byaktigoto nirok janja nokor nogo chini Baba Goria ni photo no bwskango chati chatrai sogui nirok jotono takuk tei buhuk song khwnalaibai di jadi mungsa tangbai sidi chwng kisa tani himala kisa kha khamlaijak ha agi thangnai bisirok siri siti ni simi chwng bisi brum brum no kherpang ni nogo pu boli
rok robui misip rok tei haike talawi tongmani tei joto kebo tamai phano no video ko thangui matai bwskangni o thangui khunlai tongma hai ma khailian bangi kisa bwkhao dukho nanglaijak hana hai phano takuk tei busong tawanani bwskang bisio angkhe song haike no ma khunu pinai getei nogo tongtoi janjak khunu phano song oro thangbo khunumang ni ekoi oro thangbo khunumang le ekoi se mung sakha takuk bai takuk tei somatai tongno je khunu honai chini baba gori ni bwsarok no bo jotono bo ashibad honai gang kha khaibu jotono tini 10 ta সময় no phungni puja chengmani no jotono jani ja no brung no baba goria no sati satrai sogui khunu bai khana hinui getei khunu lai butangu getakuk tei bok song getei phatar haste bo samung tangui tongnai borok bo tini Tripura haste bo ma phaya phano bialo klai tongbai japan borok khoksa khoni ke doka thirok paile je monbati baba no borok khunu sajau tonglai jabu ke kaha ke phairojadi Tripura haste phairojadi getei borok no borok bo subasu borok no mar holainai takuk tei busong borok bo tabu bialma ke tongjabu borok no subasu khaibjadi takuk tei busono ang koijabu nerok subasu khaiwi tongbai jani bagui ke takuk tei busong nerok sambai khana tini ni salo chini hayung gonangui hayungo no corona virus tui hazar borok thui tongmani belai no jungjalo klai tongma khaini bangui chini Tripura haste bo duljak tongmai corona virus tini ni salni simini takuk tei bo songnirok khunu jabai de chini baba goria matai kotoni thanibo chini hayung gonangui no joto jagao no corona virus ni bemar ni bithi sanalma langstong tei bemar o bera krui khe tongjalangstong hai hinui matai thanio joto no sabai jadi ingge tei chini Tripura haste bo hai lockdown cholawui tongma bo dati no rok hajalangstong joto matai baba goria ni matai kotoni thanio sabai jadi hinui ang tei baisa baba goria matai kotono khunu thabui joto no ang tei baisa joto no khunu joi baba goria Baba Goria jotonu nonoche pal khulu jau jotoni sika Baba Goria jotonu nonoche pal khulu jau Bushuni Hinani Sala Babani Mohima Musang
মনি কণ্ঠ মনি বারা ওই শুনি সেরানি শালো বাবা নিমুনিমা ও চন্দ্রমণি নাইথ মনি বারা ও চন্দ্রমণি কণ্ঠ মনি বারা বাবানি মহিমা আসুনি সামায়া বাবানি মহিমা আসহি সময়া